Hup. Cén chraic? Bhfeiceann sibh mé? Go bhfeicfidh muid. No. That's all. Duine ar bith istigh so ní thig liom scríbhneoireacht ar bith a fheiceáil. Just a rá go bhfuil duine ar bith ansin, beidh muid ag toiseacht ar a hocht a chlog, mar is ceart. Seo é cineál leath-thosaithe. Ó! So, cén chraic, cibé? Níl duine ar bith istigh go fóill, ní dóigh liom. Dóigh leat go mbeadh seo cosúil le ceann de na cláracha nuachta nuair a bhíonn an níl a fhios ag an duine go bhfuil sé beo ar teilifís ach tá sé beo. Ach ag an bhomaite ní dóigh liom go bhfuil duine ar bith eile istigh liom go fóill so b'fhéidir nach bhfuil sé beo. Ó, é seo. Níor thug duine amháin ordóg in airde so an gciallaíonn sin go bhfuil mé beo? Right. Well, fanfaidh mé bomaite, bomaite eile. Ó, na huimhreacha ag dul isteach anois. Um, tá tú beo? Ew, right. Arsa Hannah Rua, tá mé beo. So tá muid beo anois. Um, well, fáilte go dtí go Féile na Gealaí 2020. Um, dianghlasáilte istigh mar atá muid uilig faoi láthair ach uh, ní fada go mbeidh muid uilig saor agus ar na piontaí arís agus amuigh ag déanamh ár rud mar, mar a bhíonn de ghnáth. Um, agus le cuidiú Dé beidh achan duine uh, anseo ar an bhliain seo chugainn arís, 2021 de, den Féile na Gealaí is mó riamh le cuidiú Dé agus lenár gcuidiú féin agus le cuidiú na lads uilig. Um, so, uh, anocht beidh oíche mhór mhaith againn. Uh, beidh mé féin ag toiseacht anois i gceann soicind agus ansin beidh Emma Ní Fhíoruisce ann i mo dhiaidh, Ciall Díreach i mo dhiaidh agus beidh Clann Mhic Ruairí ann i ndiaidh Emma agus ansin beidh Tadhg ann leis an oíche a chur uh, le críoch a chur leis an oíche. So, rachaidh mise ar aghaidh agus tiocfaidh daoine isteach de réir a chéile. So, so uh, seo an chéad ceann, Acht Teangaidh anois. Ar ponytail. Ag dul siar, tá sé fíor, ba linne an tír fadó. Glacadh linn í faraor, níl ár dteanga saor ach tá sí beo. Tháinig ionsaí is cath, tháinig fás ar an bhláth. arís. Tá na fréamhacha domhain, ní bheidh muid faoi bhrón anseo ár bhfís. 'Cos féachaigí thart, nach bhfuil sé de cheart againn teangaidh a labhairt, dóigh is ag fás ionainn, carpe diem, faigh greim ar an lá. Ardaigh do ghuth is scairteadh amach Acht Teanga anois. Ach teanga anois, Ach Gaeilge anois, Measctha suas, Ach Gaeilge anois, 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 anois. Dúradh linn ag an am go raibh sé in ann ach fuair muid faic. Tá Garda fós gann, ní treise an peann ná an raic. Tá an t-am ann anois slabhraí a bhriseadh, bí saor. Bain an custard uilig, éirí den tolg, ná glac leis an leithcheal, bí dearg le fearg, is féachaigí thart, nach bhfuil sé de cheart againn ár dteangaidh a labhairt, dóchas ag fás ionainn, carpe diem, faigh greim ar an lá, ardaigh do ghuth, ag scairteadh amach. An teanga anois, an teanga anois, An Ghaeilge anois, an teanga anois, ó anois, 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 an teanga Ghaeilge anois. Agus tá muid beo ag Féile na Gealaí! Yú! Bhfuil mise iontach mór nó bhfuil an pionta seo iontach beag? Sin í an cheist. Sin Guinness mar atá na laethanta seo. Guinness bándearg. Tá sé chomh fada sin ó d'ól daoine piontaí Guinness gur athraigh siad an dath go bándearg agus trédhearcach. Ah! Craic mhaith liomsa, huh? Right, leanfaidh mé liom, so seo amhrán a scríobh mé agus mé i mBéal Feirste, darb ainm Ná habair é, déan é, sin an mana a bhí acu agus iad ag ag tógáil na Ceathrún Gaeltachta. Chuir mé an tsíl agus d'fhás sé go spéir, dú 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 dú, Nuair a ghlan mé an fuíoll bhí sí snasta is géar, dú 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 dú. D'aithin achan duine go raibh fiúntas mór leis. Nuair a spreag sé an óige agus mhúscail sé a spéis. Anois, an gcreideann tú mé? Nuair a dhiúltaíonn tú géilleadh don namhaid, gheobhaidh tú é. Do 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 gheobhaidh tú é. Do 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 Cé nach bhfuil láidir ní mór dó bheith glic, Teachtaireacht nua ag teacht ó na cnoic. Ní faoiseamh i ndán do na géilleann anois, an dea-scéal é, ná habair é, déan é. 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 Má tá fód ina seasamh, seasfaidh muid é. Tá an t-am ann don chriú, déan dearmad ar phlé. Níl uasal ná íseal i mbun an bhaoil. Gualainn ar ghualainn go deireadh an tsaoil. Is anois an gcreideann tú mé? Nuair a dhiúltaíonn tú géilleadh don namhaid, gheobhaidh tú é. Gheobhaidh tú é. Cé nach bhfuil láidir, ní mór dó bheith glic, Teachtaireacht nua ag teacht ó na cnoic. Ní faoiseamh i ndán do na géilleann anois. anois, an deascaí réidh, ná habair é, déan é. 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 Ó, tá mo dhroim ag briseadh mar go bhfuil na hamhráin sin chomh trom. Ah, craic mhaith ar fad. Cé mar tá sibh anyway? Níl freagra ní agam rud ar bith a fheiceáil, so just glacfaidh mé leis go bhfuil sibh go maith agus go bhfuil sibh ar na piontaí liom. So leanfaidh mé liom. Seo an chéad ceann eile. Más mian leat craic, tar linn. Do dhuine ar bith atá ar lorg craice, a chan mar sin. Ní minic a bhíonn fadhb mhaith i mo shaol, ach glacfaidh mé leis an cheann seo. Beirt bhan atá teann is an bheirt acu fial, is tiocfaidh sí liomsa gan stró. Réidh gach bí agus déa gach tí, tig beannachtaí chugam aníos. Má thuigimse í, má thuigimse spraoi, Níl deacrachtaí againn ón tús. Ná glac le cac mar ní fiú faic é ceol is craic, ná faigh amach é. Bain díot do léine faoi theas na gréine, Loitfidh gach éinne liom. Scread amach os ard do chinn, Is maith leat craic, tar linn. Scread amach os ard do chinn, Is maith leat craic, tar linn. Scread amach os ard do chinn, Is maith leat craic, tar linn. Scread amach os ard do chinn, Is maith leat craic, tar linn. Bhí am i mo shaol agus mé i mo ghiall, ach d'éalaigh mé fós ó mo chion. Bean do mo chrá, deacrachtaí grá, anois níl na fadhbanna ann. Glacann sé am agus tiocfaidh an t-am nuair a bheidh do chroí éadrom arís. Má tá tú faoi ghruaim, coinnigh do stuaim, ní fada go mbeidh tú ar bís. Ná glac le cac mar ní fiú faic é ceol is craic, ná faigh amach é. Bain díot do léine faoi theas na gréine, loitfidh gach éinne liom. Scread amach os ard do chinn, Is maith leat craic, tar linn. Scread amach os ard do chinn, Is maith leat craic, tar linn. Scread amach os ard do chinn, Is maith leat craic, tar linn. Scread amach os ard do chinn, Is maith leat craic, tar linn. Tá muid ag dul, so tar linn. Craic againn. Tar linn. Tar linn. Ná glac le cac mar ní fiú faic é ceol is craic ná faigh amach é bain díot do léine faoi theas na gréine loitfidh gach éinne liom. Scread amach os ard do chinn is maith leat craic, tar linn. Scread amach os ard do chinn, is maith leat craic, tar linn. Scread amach os ard do chinn, is maith leat craic, tar linn. Scread amach os ard do chinn, is maith leat craic, tar linn. There we go, tá an craic tosaithe. Is mór an trua go bhfuil sé iomlán ciúin thuas anseo. Ba bhreá liom go raibh achan duine thart ag dul Níl 's agam cén fáth go ndéanfaidh sé an fhuaim sin ach sin an fhuaim atá i mo cheann. So go raibh míle maith agaibh as an bualadh bos ollmhór sin, níl sé tuillte. Go raibh maith agaibh. Right, bogfaidh mé ar aghaidh chuig an chéad cheann eile mar sin. Seo ceann a scríobh mé nuair nuair nach raibh mé ag iarraidh dul isteach ar obair a thuilleadh. Agus anois, déanaimse mo rogha rud, tá mé saor. I ain't working for the man. Um, so seo ceann darb ainm uh, Le cuidiú Dé. Ó, tá beagnach 50 duine istigh. Fáilte romhaibh. Ní raibh mé ar obair inniu, ag seinm ceoil ó dhubh go dubh. Preab san ól ach dúirt mé go bhfuair mé fliú. D'imigh duine éigin ansin. Bhuail mé le cairde nua, bhí mise maith, bhí iadsan luath, is chodail mé go sámh faoin tuath. Tá sibh óg a chairde dhil, bí ag spraoi ná cur i gcéill, an bhfuil tú sean, seo m'éadaí 's beidh. Imíonn an t-am is beidh tú sean. Ah anois goitse clis, tá muid beo anseo anois, dún do shúile is bí deas réidh. 'S rachaidh muid uilig ar strae. 'S beidh muid maith go leor. Le cuidiú Dé, Dé, c'est moi. D'fhoghlaim mé go hóg i mí gan mé féin a chur i mbaol. De réir a chéile tagann ciall. Muna dtéann tú sa tseans, ní bhfaighidh tú an rud is ansa i do chroí anois éist liomsa. Imíonn an t-am is beidh tú sean. Ah anois goitse clis, tá muid beo anseo anois. Dún do shúile is bí deas réidh, 's rachaidh muid uilig ar strae. 'S beidh muid maith go leor. Le cuidiú Dé. Imíonn an t-am agus beidh tú sean. Ah anois goitse clis, tá muid beo anseo anois. Dún do shúile is bí deas réidh. 'S rachaidh muid uilig ar strae. 'S beidh muid maith go leor. Le cuidiú Dé. Is beidh muid maith go leor. Le cupán tae. Is beidh muid maith go leor. Agus sin é. An-deas. Bhuel, cén scéal? Tá muid leath bhealaigh fríd an set beagnach anois and then beidh, sin beidh Emma Ní Fhíoruisce. Emma s'againne ag teacht in ar i mo dhiaidh. Déanaigí cinnte fanacht anseo. Tá Emma dochreidte maith. Right, an chéad ceann eile a dhéanfas mé ná ceann, ceann úr nach ndearna mé riamh roimhe. So seo an chéad, chéad uair ar chuala duine ar bith é, mé déanamh. Ceann brónach, gruamach don, don, don chraic. Níl muinín agam asat ach ní thig mo dhrochshlí. Cráite ag na smaointe seo a eascraíonn istigh. Is tuigim nach mar sin atá tú. Go fóill ní fhaighim sos. Is ormsa atá an post na smaointe seo a chur faoi chos. Nuair nach mbím i do láthair, cumaim smaointe bréagacha. Fásann siad istigh i mo cheann is tarraingím na fréamhacha. Agus spreagann sin arís arís mo chaidrimh chasta chloíte. Scrios mo mhuinín as mo bhean, mo chloigeann fite fuaite. Is ná bris mo chroí. Is tú an galar is an leigheas, suaimhním mé istigh, suaimhním mé istigh. Is ná bris mo chroí, deimhnigh dom gur tú. an bhean nach bhfágfaidh mé riamh, is ná bris mo chroí. Tá cuid mhór fear mar chairde againn, ná mar chairde agam. Tarlóidh seo go deo na ndeor, mar chuid den saol nach mbogann. Inis domh gur liom do chroí, is glacfaidh mé le d'fhocal. Ná cuir aon síol i m'aigne inniu, lig domh tú a. Ó, ná bris mo chroí. Is deich nach gciallaigh tú an seanleigheas. Suaimhnigh mé istigh, suaimhnigh mé istigh. Ná bris mo chroí. Deimhnigh domh gur tú an bhean nach bhfágfaidh mé riamh. Ná bris mo chroí. Ná bris mo chroí. Is tú an galar is an leigheas. Suaimhnigh mé istigh. Suaimhnigh mé istigh. Ná bris mo chroí. Deimhnigh domh gur tú an bhean nach bhfágfaidh mé riamh. Ná bris mo chroí. Ná bris mo chroí. Sin amhrán darb ainm Ná Bris Mo Chroí. Deoch de orm an oíche sin. Oíche Shathairn, tá an craic tosaithe, tá muid ag dul, is mór an trua nach bhfuil muid ag an fhéile ach sa seo, déanfaidh seo cúis don bhomaite. Ní thig liom fanacht sibh uilig a fheiceáil arís. Thíos i Ráth Chairn, i Ráth Chairn, ar an pháirc ansin ag dul ar mire. Dúil go mór leis. Right, cibé, is leor sin den chaint. Fuist, JJ. Right, seo, seo ceann eile darb ainm, déanfaidh mé ceann níos, seo, ó, muid. Caillte anseo. Jesus, níl ach 10 euro. Fhataí do bhrollach, aye. No, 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 ní hea. Lán de mhisneach. Sin é. Mo leithscéal, bhí broim intinne agam ansin, más ann don rud. So seo Lán de Mhisneach. Ar an slua cruinnithe anseo ag an réabhlóid nua, is breá liom is teacht anseo agus tacaíocht a thabhairt dúinn. Is bualadh bos, tosaíonn muid an chraic, ní ghlacfaidh muid sos anois, léim, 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 ceolfaidh muid an curfá, ar éigean, láidir. Láidir, cliste, cliste, dathúil, ní bheidh muid briste, stuama, stuama, álainn, álainn, dílis, an-dílis, bródúil, glórach, cairdiúil, is muid atá cróga, láidir, láidir, cliste, cliste, dathúil, lán de mhisneach. Lán de mhisneach. Anois má tá cara taobh leat agus deoch, bhuel. Póg do chara, caith siar do dheoch agus tosaigh ag damhsa. Is cuma linn cén chuma atá ort, tá tú go hálainn. Anois gabhaigí ar mire, seo an t-am ná fan go dtí amárach. Anois stop. Whoa, is ceolaigí amach, láidir, láidir. Cliste, cliste, dathúil, ní bheidh muid briste, stuama, álainn, álainn, dílis, ach an-dílis, bródúil, glórach, cairdiúil, is muid atá cróga, láidir, láidir, cliste, cliste, dathúil, lán le misneach. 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 Sin amhrán lán le misneach do dhuine ar bith a bhfuil misneach uathu. Woo! Ó, níor aithin mé sin. Jesus, tá mo sciathán cosúil le mo t-léine. Mar seo, Transformer. Right, um, tá am agam do cheann amháin nó beirt eile, déanfaidh mé ceann seo. Seo Fhataí ar Bhrollach do dhuine ar bith ag streachailt an seo. Nuair a bhíonn tú thíos leis níl aon faoiseamh ann. Nuair a bhíonn tú thíos leis gan éalú ó do chion. Éist liom, tá sé fíor. Bíonn an dóchas taobh thiar. Nuair a bhriseann do chroí agus cailleann tú í go deo. Smaointí trí chéile, ní féidir leat déileáil leo. Éist liom, tá sé fíor. Bíonn an dóchas taobh thiar. Fataí ar bhrollach is ardaigh do cheann, bí liom anocht gan aon duine ann. Ardaigh do cheann. Fataí ar bhrollach is ardaigh do cheann, bí liom anocht gan aon duine ann. Ardaigh do cheann. Nuair a itheann do bholg an buaireamh an t-am ar fad. Ní féidir leat codladh, níl bia ag aontú leat. Éist liom, tá sé fíor. Bíonn an dóchas taobh thiar. Fataí ar bhrollach is ardaigh do cheann, bí liom anocht gan aon duine ann. Ardaigh do cheann. Fataí ar bhrollach is ardaigh do cheann, bí liom anocht gan aon duine ann. Ardaigh do cheann. Fataí ar bhrollach is ardaigh do cheann, bí liom anocht gan aon duine ann. Ardaigh do cheann, éist liom, ardaigh do cheann. Sin amhrán darb ainm Fhataí ar Bhrollach. Anois, ó, Féile na Gealaí, ó, double Féile na Gealaí! Agus Liú Lúnasa, woo! Féile na Gealaí, Féile na Gealaí, Geala na Féile. Right, a chairde Gael, cad é an scéal, tá mise ar tí bóthar a bhualadh seo, so déanfaidh mé, fágfaidh mé leis an cheann seo sibh. Bainigí sult as an chuid eile den oíche le Emma, Clann de Gruairí agus Tadhg. Agus bígí maith, agus muna dtig libh a bheith maith, bígí maith aige. So, seo an ceann deireanach uaimse, so seo a Ghaeil, tógaigí bhur gcroíthe. Súil agam go bhfuil sibh ag ceol sa bhaile fosta. Má tá na foclaí agaibh, muna bhfuil, foghlaim na foclaí. Chaill mé mo chroí inniu nuair a chuala mé gur thréig sibh bhur dteangaidh dhúchais. Bhí sclábhaí ag na Sasanaigh. 800 bliain agus tá sibh fós ag rith. Níor chaill mé misneach ariamh. Muna seasann tú an fód ní bheidh tú le mo thaobh. Is iomaí casadh trasna an bhóthair romhainn. Ach seasamh i saint ar fud an domhain ag canadh a Ghaeil. Tógaigí bhur gcroíthe, seasfaidh muid le chéile lenár réabhlóidí ag canadh a Ghaeil. Tógaigí bhur gcroíthe, seasfaidh muid le chéile lenár réabhlóidí ag canadh a Ghaeil. Tógaigí bhur gcroíthe, seasfaidh muid le chéile lenár réabhlóidí ag canadh a Ghaeil. Tógaigí bhur gcroíthe, seasfaidh muid le chéile lenár réabhlóidí. Is iomaí duine ag fulaingt pian ar son na tíre seo agus ár dteanga féin. Is doiligh gach rud a scaoileadh amach. Mórshiúl do chearta daoine díbrithe. Tá sé deacair ach is cinnte gur fiú an réabhlóid seo a neartú is a neartú inniu. Is iomaí casadh trasna an bhóthair romhainn. Ach seasamh saint ar fud an domhain ag canadh a Ghaeil. Tógaigí bhur gcroíthe, seasfaidh muid le chéile lenár réabhlóidí ag canadh a Ghaeil. Tógaigí bhur gcroíthe, seasfaidh muid le chéile lenár réabhlóidí a Ghaeil. Tógaigí bhur gcroíthe, seasfaidh muid le chéile lenár réabhlóidí ag canadh a Ghaeil. Tógaigí bhur gcroíthe, seasfaidh muid le chéile lenár réabhlóidí. Bhí muid amuigh ag siúl, gairdíní an chuimhneacháin ar ár gcúl. Cearta teanga, bhí muid ag lorg, na mílte ar na sráideanna dearg le fearg. Oirthear, iarthar, thuaidh is theas, níl freagairt ar sal, taispeáin meas. T-Rex na Gaeilge á ndorn san aer, bródúil agus paiseanta muidinne go léir ag canadh a chéile. Tógaigí bhur gcroíthe, seasfaidh muid le chéile lenár réabhlóidí ag canadh a Ghaeil. Tógaigí bhur gcroíthe, seasfaidh muid le chéile lenár réabhlóidí ag canadh a Ghaeil. Tógaigí bhur gcroíthe, seasfaidh muid le chéile lenár réabhlóidí ag canadh a Ghaeil. Tógaigí bhur gcroíthe, seasfaidh muid le chéile lenár réabhlóidí ag canadh a Ghaeil. Tógaigí bhur gcroíthe, seasfaidh muid le chéile lenár réabhlóidí ag canadh a Ghaeil. Tógaigí bhur gcroíthe, seasfaidh muid le chéile lenár réabhlóidí. Dia libh, a chairde Gael, bainigí sult as an chuid eile den oíche agus uaimse, Eoin, ólfaidh mé seo san inniu. Blasta. Gloine pionta nó fách? Ní bheidh.